Please subscribe goríba, follow goríba, YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ó follow goríba, like, comment, share goríba buli acá. Warahmatullahi wabarakatuhu. Hás bírái onora uggwá bái U Kyi Maung Najjaror yó torfóttun aró bar házir óiyi aziya 9 tarík, 7 mac 2024, Arkanor bútore beca beci kotol katili, zulum ottacár gorédde, zibá niki terrorist Mog bagi asé, military dormiyanor modde lorai gorér, Rohingya fara ókkol luksan gorér, ar íngilla Laldiya modde íngilla ar Bangladecor, zasé Bormar e saide border modde zin niki Rohingya koum ókkol ebolla buli óre beca beci aiccé, kintu yar baade Mog bagi ókkole hoçé loi giyé, hoçé aijjé, yián hóbor ar fa no za, kintu yiánor babote añára zeddúr hóbor faiyí, eddúr onora muúntu aziya hoiyúm buli acá gorír. Ar ehón Arkanor bútore Mondur e saide Cueza, ziyán niki asé, Napra asé, íngilla Nainchong asé, Feramburu asé, Sintapara asé, ar íngilla bout íngilla fara ókkolor modde asé, íngilla manúic ókkol ehón besór gorí félai de yíanolla buli óre, Rohingya fara bútore goli goli óre, Mog bagi ókkole fara fura di féler, ehón manúic táibolla zaga nái, ar háibolla íngilla malfottor sirbin nái, ar ehón tará zorobari, ar beca beci hostor modde kessú murat goillói, kessú ehón hálot zat di mori zargói de íngilla yó dahá zar. Mura bútore goli óre, baga anne, ciyala anne, kuira anne, e manúic inor honó talac nái, kemp íngilla refugee ma boin indi, kessú añárar Rohingya koumor uore beca beci genocide gorér, ar íngilla Mog loi mili óre, Mog bagi loi zin niki military asé, tará mili óre añárar Rohingya koumore hótom gorí féler de yíanolla buli óre, añárattú joldittú joldi íngilla fura duniyar modde zedún niki Rohingya ma boin asó, zedún niki añárar activist olla buli óre, zine niki Rohingyar hókor abas dibolla buli tuáñra zin abas tulor, añárattú fottí ekzonottún íngilla fura duniyar modde demonstration gorí óre fura koumor hañsé mohtáj ówa foribó. Añárattú nizottú nái de tolla ar zonor mohtáj ówan beca beci biyotor, kintu magi lowa foribó, magi zane de íngilla hái zanibó, magi no zanile hái no zanibó. Añárattú magi no zanor zoriya añárattú edún duk fa forer. Rohingya koumor hók faite beca beci mehénnot gora foribó, beca beci manúic kotol óite mora foribó, ar beca beci yíanor modde zasé dam di za foribó. Yíanor harone añára Rohingya koumore beca beci genocide gorer, beca beci diriyo Rohingya koumore íngilla fana gorí féler de. Ar íngilla Busidongor hárir modde háliya ziyán niki gótona soille, 34 gán foijjonto fara ókkolottún íngilla Mog bagi fara fura de félabolla, manúic uri zaibolla buli óre ziyán niki hókum goijjé. Ar íngilla zetó modde íngilla military ókkol giyé goi buli hoiyé, military yó kintu honóttor modde nizor Arkan hoó de yíanore eri dibolla no saibó. Hámaha, hámaha tarár kobza bútore rakíbo de dahá zar. Kintu military aiyór uottú feeling loi íngilla Mog bagi fara bútore goli óre, zetót goli óre íngilla zetór modde ítara goli kaba loiyé, uottú íngilla military jet plane aiyóre zasé, uottú bom ókkol dhali dhali Rohingya koum ókkol mora giyé, beca beci manúic mora giyé, fuain suain beca beci mora giyé, íngilla gura gura beca beci mora giyé, íngilla dahá zar, Busidongor hárittú beca beci moijjé, íngilla Mondapara, Boicilapara, Busidong, Lerikua, Ngarikua, Rikkiya, farattú manúic ókkol hon hoçé giyói, íngilla Sindi faran zaiyóre kessú manúic ozaiyé, kintu ére sára loiyé. Tóile Rohingya koumor honó ekkán, honó thíkana nái. Hoçé taka, hoçé bát, hoçé fuain, tóile inor babote honó koumottún rahámot no aiyér. Rohingya koum Folostinor modde, Gazar modde, ar Israile ze zulum in, ze genocide gorer, íngilla same to same íngilla Arkanor bútore genocide gorer de íba loi óre yó, íngilla Folostinor modde Israile zengilla genocide gorer, ín loi óre, fura fur ekku borabor buli hoiyóre farattú kessú maincé íngilla daidol siyasi ókkol buzí de bútore kessú maincé añárar hañsor modde aiyóre asé, añárare zahanat di aró dahá zar. Ar yar baade íngilla Busidongor ar ziyán niki ei ziyolhána asé, ziyolhánar modde kessú manúic aziya foijjonto íngilla 75 zon manúic eri diyé buli hoiyóre yó ziyolhánattún uggúa suijjé de uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. E báiyor nam óiye de Muhammadul Hasan, bafor nam óiye de Zahid Husen, ar mar nam óiye de asé Munnar Begom. Ítara óiye de Mondu, fuaiba suijjé de íba óilde de asé Mondur Háñccuradar, Íngilla uggúa bái, e ziyól hánattú súijje, añáráre báiye zingilla riport diye íngilla, añára onorár muúntu, ehón fuaibár bafma bóle kemot asé, fuaibár bafmar zasé hóbor nofar, onoráttu zodi íngilla hóbor faiyó de dekíle, añárar lóiyoré kontek gorí faribá. Aró yar baade ehón Mondur modé ziín niki bordaror modé manúic ókkol aiccé. Ar manúic iínoré ki Mog bagi logiyói ar Bangladec hókumote fargaraito noder, faraito noder. Ar íngilla noubahini ókkol asé, itará yó manúic iínoré fargaraito noder. Kintu ehón hoódde tuáñráre añára zaga diyum, tuáñráre foóilla zaga diyóre añára cánti nofai, añára gom nofai, tuáñra manúic gom noó, tuáñra manúic hóraf, hóraf manúic de tolla tuáñráre añára decór modé, tuáñra e decór modé tákiyoré mori zogói, dorhar foillé toóu Bangladecór zobinor modé Rohingya ar faraibálla honó onumoti nodibó buli hoiyóre, íngilla Border Site BGB commander zibá asé, íbar torfóttun aziya fura íngilla mitingor sáte íba Twitteror modé, Facebook pageor modé íngilla lekíyoré fura koumoré buzái diyé de, yiáno dahá zar. Aró yar baade ehón ziín niki ítararé bordarot ainné aníyoré ítara asé, yían modé 500 femili foijjonto óibo, édun manúic foijjonto aiyóre ítararé Mog bagi hátot loi giyé goi, ki wafes ikká aitó diyé, ar náki ukká loi giyé goi, aijjó mura bútore gólai de ítara hóbor nofa, haidiya biyare ar eggúa maincór loi hotá hoiyé, éçe beca beci bidain ókkol asé, kintu beca beci gura fuain bóle, dhoóñr manúic bóle hom óiye ótolla buli hoiyóre, ehón ítara zeddúr zane, eddúr ehón ítara fura hákikot nozane, di seppá, añáráre complete gorí hóbor bála gorí hoiyóre, tarár bútottún añáráre di information di nofarer buli hoiyóre, manúic íbaye añáre hoiyé de yián, onorár muúntu aññí share gorí de, kintu ek báiye dua goró, Arkanor bútore maa boinaindor hálot beca beci nazuk, ehón Bormar Arkanor bútore saileyó, ar íngilla Bangladecór modé saileyó, ar íngilla Cinattú Bangladece, ar íngilla 22cán foijjonto íngilla zasé, mane ham loiyóre zasé íngilla Cinar Prime Minister, President loiyóre, Sheikh Hasina loi mocuwara goijjé de, ér bútore Rohingyar babote, Rohingyare hon torika loiyóre modot gorí faijjum, Rohingyare hon torika loiyóre añára deportation cánti ocánti gorí fariyum, yiánor babote yó ar íngilla democracy hon torika loiyóre gorá zaibo, ar Rohingya koumor hongilla, right hongilla, íinoré zasé bábiyóre, tará zasé íngilla 22cánor babote ar íngilla Bangladecór modé zi hái nofaré, loi nofaré, íinoré dukkót zetará asé, íinoré yó sára dibálla buli hoiyóre, íngilla bála bála, íngilla zasé factory ókkol kúli hoiyóre, íngilla 22cán ham loiyóre factory kúlibálla buli hoiyóre, tarár torfóttun íngilla mocuwara goijjé. Ar yar baade India zibá niki president montiri asé, ar íba loiyóre íngilla zasé uggúa Thailandor uggúa Kingdom to Lim hoiyóre uggúa zibá asé, íba loiyóre mocuwara goijjé de, ér bútore Rohingyar babote, Rohingyare beca beci genocide gorer, ar Arkanor bútore yó Rohingya koumor loiyóre íngilla ziín niki Arkan Army zibá asé, terrorist, ar military dormiyanor modé beca beci lorai ókkol ódde yiánolla buli hoiyóre Rohingya repatriationor babote honó rasta añára nodekír, ar íngilla zoldittú zoldi íngilla ICC ttún, UN ttún, ar headquarter ttún íngilla zasé German ttún íngilla borabor furafur sáth donnan íngilla Rohingya repatriationor babote íngilla zoldittú zoldi hól goronnan beca beci biyotor dekír añára, en hoiyóre zasé tarár torfóttu duniyar koumoré zanai didde yiáno dahá zar. Ar yar babote ehón ziín niki Bangladecór hókumote yó añára Rohingya koumoré security barái donor zoriya ar beca beci cúkuriya, Bangladecór hókumotolla, pablikolla beca beci cúkuriya. Ar tará ar kengori sára dito hoódde tará yó ar íngilla beca beci ehón ziín niki manúic ókkol fózzat gorí kúnakúni ór, ar íngilla duniyaiye dekér, ar tará ziín niki hóraf dhai hodún uçíyoré, ziín niki íngilla hóraf hóraf organization baniyóre, dhai ókkol kemor modé fitna ókkol tuliyóre, maincóttun íngilla ek góror manúic ek góror cót no de yiánolla buliyóre, tuáñra cói fare fán goríyoré zodi goittá buli duniyaittú gom laitó, ar tuáñra gorí cánti ocánti gorí yó no faror, tuáñra nize baze tái no faror, zagar modé tuáñra ze dú maa boinaindóre zulum ottacár gorédde yián, yián koum fura koumor bidecór maa boinattú óbaddo cígiyó buli hoiyóre hoddin gila yó dahá zar. Ar íngilla uggwá military, dormiyanor modde uggwá military general zasé íngilla age Naypyidaw ot táke, íbar torfóttun hoódde añára zin niki íngilla añárattú mela foribó, aiyá zibá niki ARSA Salvation asé, Rohingya átiyar dóijje de party asé, íba loiyóre añára military loi miliyóre, íngilla zin niki terrorist Mog bagi Arakan Army asé, íba loiyóre añára íngilla mukabela goríyum buli hoiyóre íbar pecor modde aijja ekka bála ekkán likké. Ar íngilla tará hoódde ki, tará policy goijjé de naki no gorí, yián onora muúntu añára aijjó furasa hákikot zani no farir. Kintu kiyólla buli hoilé tará nize baade hoódde hoté yián añárattú fúnaiya foribó. Ar íngilla tará hoódde Mog bagire hoódde añára de Arkanottú fúra felaiyum buli hoiyóre military torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Toi ar yar baade ziyán niki Laldiya asé, Laldiyar modde yó beca beci íngilla Mog bagi loiyóre zasé íngilla añárar zin niki ARSA r báiyain asé, ARSA r báiyain loiyóre ar zibá niki aró su asé, tará loiyóre yó mukabela goródde íngilla dahá zar, beca beci guli maramari ehón beca beci morer. Ar yar baade uggwá báiye kintu Laldiyattú uggwá báiye añáre zasé report goijjé, báiwar nam óiye de Abdul Hamid, yar boyos óiye de zasé 28 bosór, bafor nam óiye de Nur Alom. Toi hás gorí báiwar bútore, gorónor bútottu zasé report deonor mutalek hoódde eçé zasé beca beci noabahini ókkol asé, kintu añára ettór modde eçé Mog bagiye añárar loiyóre fight goríbolla, maramari goríbolla añárare húloiccíl, añára kintu kuccú no di, ziín aiccé ínoré añára hoódde dóriyoré añára 20 zon foijjonto dóijji, ar 30 zonor uore foijjonto añára eddúror modde ek kuatta de hálor modde zasé azar di, kura di, basóre, te en hoiyóre zasé uggwá báiye hoiyé añáre, kintu yián sóthik de tolla buli onorar muúntu hoi di duwa, kintu kiyá añárattú kúci lage duwa. Íngilla íngilla bála hóbor ókkol fúnile Rohingya koum ekka beca beci ki lage, ekka dil mon cánti lage. Perecani hóbor fúnile nitti bitti ham goitto no hoó, bát háito no hoó, yiánor babote onorar muúntu eddúr, aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saide yiánolla beca beci cúkuriya.